Okay, Fründ, schwene Abend, es geiht weiter bei Sunstrike. Un wir belagern dort die Stadt schun. Ausnahmsweise. Meistens sind es immer die Nazis, die die Städte belagern. Un der Plan war: Verteidigen und eliminieren. Bei der Waff, die hab ich schon. Aha, da rucken se. Da wetzen se rum. Der Mister Rifleman. Артилеристи готові, товариш командуючий. Granatwerfer, passt schon. Hab ich Panzer? Nicht besonders viel, gell? Батарея к бою готова. Und da hinten hab ich meine Katjuschka. Сапёры ждут приказа. Der ist luder, was kommt da her? Oh Gott. Vorsicht, Bomberstaffel. Da, der zerbombt mir meine Verteidigung. Ja, du Heiliger. Bei, das drum ich siege. Сапёры ждут приказа, товарищ. Будем как говорить. Mord ans Werk. Fliegt die Brück zusammen. Bomber, hab ich genau einen. Танкисты на связи. Mit der Bandito, reißt zusammen. Приказ понял, товарищ командующий. Die Burschen rücken an. Сапёры ждут приказа, товарищ. Танкисты на связи. Komm wieder da, verteidigen. Den haben wir direkt, da ist die Gegend. Den Sek. Экипаж к бою! Ja, der Bombensturmtiger. Есть атаковать цель. Alter, die bombardieren doch fleißig, oder was? Die Säcke. Экипаж к бою! Манёвр готов! Oh, Scheiße. Komm, angetreten. Der letzte Sturmtiger, der kriegt nicht durch. Da wird er mich gut gemacht. Манёвр готов! Der Tiger des Sturmes. Поехали! Jetzt ist er gleich fällig. Der Luder. Wobei der angeschlagen ist. Экипаж, к бою! Jawohl. Манёвр готов! So, pass auf. Die Bombe da. Braucht er eine Bombe? Oder zwei? Принято. Holt er mich drüber. Ich glaub, das gefällt ihm bestimmt. Танкисты на связи. Выдвигаемся. Da kommt die nächste Ladung, schön. Есть. Поехали. Und? Trifft er was? War schon, gell? Alter, die Brücke. Ich glaab, da losse mer nit um, ha? Jawohl, Burm. Hoot einghaut. Wie schaut's aus? Hon die provoziert? Da wesen se rum. Oh Gott. Жду приказа. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Pass auf, Reparatur do. Расчёт, к бою! Ich glaab, der möcht was. К манёвру готов. Поехали! Сапёры ждут приказа, товарищ. Подавай снаряды! Вижу цель! Есть атаковать цель! Bitte, Burm, den hau ich weg. Jawohl. Экипаж, к бою! Oh, Burm, marsch zurück, hinten bleiben. Da lass ihn kommen. Schau ich aber nicht so. Ich hab die Artillerie. Танкисты на связи. Сапёры ждут приказа, товарищ. Никак нет, товарищ. Готов, товарищ. Точно. К манёвру готов. Burm, du hast mich zu verteidigen. Быстрее! Скорее, к бою готов. Танкисты на связи. Приказ понял, товарищ старший. Ja, komm on, ich bin da. Zu verteidigen. Komm, komm her. Есть атаковать цель. Танкисты на связи. Есть атаковать цель. Приказ понял. Und die Nazis, wie schaut's aus? Сапёры ждут приказа. К манёвру готов. Экипаж, к бою! Oh, Scheiße, nur die Reparatur. Батарея к бою готова. Подавай снаряды! Снаряды! Pass auf, die drei hinten ihre Runden. Ja, der Trottel bombardiert immer noch. Снаряды кончились! Артиллеристы готовы, товарищ командующий! Артиллеристы готовы! К манёвру готов! Экипаж, к бою! Артиллеристы готовы! Вижу цель. Und die Lanze Bomben schon, Otto. К манёвру готов. Der Bescheid, oder? Есть атаковать цель. Поехали! Батарея к бою готова. Ja, ich sag mal, der möchte durch, oder? Kann ich sein? К манёвру готов. Экипаж, к бою! Kann ich vergessen. Пехота готова, товарищ командующий. Экипаж, к бою! Быстрее! 1, abgewehrt. Абе, ве кумт дуннер, я? Артиллеристы готовы. Сапёры ждут приказа. Ja, Kumpel. Артиллеристы готовы. Ich glaab, ich brauch Munition. Alter, wer is fort? Сапёры ждут приказа. Ага. Есть. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Un der do? Den schickt er do uff. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Feuer frei! Приёмник не брать! Bei der Panzerlein, andere Richtung. Der ruckt do. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Расчёт! К бою! Доведём куда надо. Ja, Panzerlein, wo seid's denn? Die schnellsten sin se net. Oh, der Panzer rollt. Манёвр готов. Есть атаковать. Нас подбили! Da sin mir mal, wie schaut's aus? Kriegen mir Verstärkung? Ja, do is ja, do is eh was. К манёвру готов. Grad des Gute is, die geben net um. Приказ понял. Weil die Bruck is. Сапёры ждут приказа. Поехали. Есть. Пехота готова, снаряды! Un wer ballert da noch rum? Feuer frei! К манёвру готов. Поехали. Хорошо, начальник. Ja, die rottet die noch weg. Снаряды кончились! Снаряды все брать! Was haben wir hier noch schön? Пехота готова! Der macht mir das gut. Сапёры ждут приказа. Bei der Reparatur, hat noch eine. Сапёры ждут приказа. Ich glaab, da muss ich von zwei Seiten noch net. Сапёры ждут приказа. Подавай снаряды! Вот так вот. Есть. Hat eine Luftabwehr? Артиллеристы готовы. Der steht da hinten. Артиллеристы готовы. Motorbikes mit der Viere. Батарея к бою готова. Grad die Frage, wann is denn gut zum Reparieren? Wahrscheinlich, wenn er vorbeigeflogen is, oder? Пехота готова. Also wenn er nochmal kommt. Сапёры ждут приказа. Есть. Сейчас. Okay, Kumpel. Er ist in Stellung. Ja, genauso. Сапёры ждут приказа. Артиллеристы готовы. Подавай снаряды. Un Mann, soll ich loslegen? Сапёры ждут приказа, товарищ командир. Будешь как новенький. Bitte, wer schlägt da rum, G? Dieser Vollprofi. Батарея к бою готова. Du, geh, wart einmal. Keine Abkürzungen. Батарея к бою готова. Und meine Katjuschka. Ja, was brauchen die, wenn keine Sau mehr da ist? Снаряды кончились. Maul. Wer beschwert sich? Есть. Wenn ich voll eine reingesungen habe. Довезём, куда надо. Подавай снаряды. Сапёры ждут приказа, товарищ командир. Будет как новенький. Oh Gott, wie sie oben ist. Der Zweite Krieg vorbei. Есть. Gibt da Feinde? Hier nicht, oder? Man, du, ich kenn mir dort gar nicht. Есть. Bruder, pack mich an. So, man, ich schlepp sich dumm und deppert. Сапёры ждут приказа, товарищ командир. Есть. So, dann schleppt der Dorf hier. Артиллеристы готовы, товарищ командир. Und der Plan war auch, dass er sich durchstellt. Сапёры ждут приказа. Ага. Ey, die Seite ist bereit. Wie schaut du aus? Dort im Eck, gell, aber nix, oder? Mehr Spenden hat nicht gegeben. Есть. Артиллеристы готовы, товарищ командир. Сапёры ждут приказа. Батарея к бою готова. Okay, Mann. Вот так. Да. Fräulein Katjuschka, wir sind bereit. Сапёры ждут приказа, товарищ командир. Ja, pass auf, was hat er gesagt? Defending the riverbank. Und die Gegner vernichten. Подавай снаряды! Und, hast du einen? Да, начальник. Aber die Gegner leiden. Grad die Frage, ob noch einer da ist. Auf der Karte seh ich keinen, gell? Снаряды кончились! Wobei, schön. Ja, der Depp. Подавай снаряды! Und, wo ist der letzte? Kennen wir noch nicht. Хорошо, начальник. Снаряды! Bei der Phase muss ich die ganze Karte ein bisschen abfahren, ha? Denn irgendwo treibt sie umeinander. Хорошо, начальник. Bumm, auf wieder. Wir suchen. снаряды! Dor sün mer, die bruukt doch. Подавай снаряды! Kant nit umkemmen. Dan brennen mer die Flanken. Подавай снаряды! Батарея к бою готова!